Mereka menguras juga sumber daya alam yang ada di negara tersebut. Sejatinya, seyogyanya harus kembali dalam bentuk kesejahteraan masyarakat. Sehingga